Hello, nguPhumlani lona. Kule episode sizawulauncha le software nje siyi-check out, yabo. Akho nto ibitheni. Sizayivula. So apha kwiMac uzawuvele ucofe apha nekulaunch. Bangabe uno-Windows ne, uzawuya apha kustart, uzabona apha kule kona xa uklika phana kulaa start uzabona le software usandoyi-installa izawuhighlightwa phaa. I think izawuba navy, but uzayibona izawuba ne-outline isoftware entsha ne. NakuLinux, kuLinux uzayifumana olu hlobo, unakuthi okanye if uba ukwazi uyifumana phana ne, uzawuklika ku-search ubhale Eclipse. Uzawuklika apha kula search mos apha kuWindows, Windows 7, I think from 7 or 8 uno-search apha, uzazivela uklike phana and then ubhale Eclipse. KwiMac nakuLinux uzawuvela uzawuba no-search osimilar to lona, uske ubhale Eclipse. Eclipse yakho uzawuphuma phaa, but mna ndinoo-Eclipse abanintsi. Yazi why ndinoo-Eclipse abanintsi? Because I'm awesomely cool and not fed at all, not even remotely fed. Anyways, wena uzawuphunyelwa ke ngoyi-one ne, usuke ucofe yena, but uba mna sendilapha ke ndizawuske ndicofe ulaunch. Uyayibona mos uba uinstallwe phi, uinstallwe kulaa path, yabo, uphana. Masikhe siyivizithele le ndawo nje siyoyitsheka out. So masicheke out le ndawo ne. So iku-users bekuPhumlani, kuPhumlani ogqiba ithi Eclipse, ogqiba ithi Eclipse ne, ithi Java Oxygen. So nantsi application yam ihleli apha, uyayibona? Nakuwe ke izawuhlala kulaa ndawo ubi-installe kuyo. So if bangaba mhlawumbi uqonda mani ilahlekile le nto sowuyivalile ne, unakuza kule path uvele uklike apha. So uzaya kule ndawo ke i-installe kuyo. KuWindows izawuba ngu-C, Program Files, Eclipse, Java Oxygen, uzawufumana eclipse.exe. KuLinux izawuba kule path nayo, izawuba kule path. Ipath kwikhompyutha yi-folder structure. Kunzima ukuzi-explaina ezinye ii-terms ngesiXhosa, so ungothuki xa ezinye izinto ndisebenzisa i-English kakhulu because ezinye ii-concepts asinazo, like ifolder, ifolder, ifolder. Yifolder actually. Ifolder in Xhosa yifolder. Okay, but anyways, ungawari ke ngaloo nto leyo. So sinakuvula apha okanye sivule apha. Mandivule apha. Nqa! So iyavula ke. Ndizaphinda ndiyivale and then ndiyivule apha nje ukubonisa uba zinintsi iindlela zowuvula le software. So if bangaba ungoyiki uba ufika kwindawo ubone awukho kule ndawo ndikuyo mna, ungawari, zinintsi iindlela zovula le software. So ke ngoku le nto iba nento, i-workspace yile ndawo lo usebenza kuyo, yifolder osebenza kuyo. Uyabona nantsi path, nantsi le folder sizawusebenza kuyo. So le IDE izawuba neproject, le project lena sizawucreata kuyo izinto, ii-artifacts zethu, ii-programs zethu sizazifaka kule project. So la project izawuba lapha kule folder, but uzawubona ke later on. Sithi launch. You don't have to click le nto. Xa ivula ke the first time around ne, xa ivula the first time around ithatha ixesha sometimes, but ungawari. Okay, apha ke kule ndawo, but mna andizuyenza le nto ne, but I'll suggest ne nje ubetha apha uchecke nje i-overview, yabo, i-overview ye-features, ogqiba uchecke ii-tutorials, yabona, utry out samples and then nje ubrowse around, yabona. Ubrowse around, but mna andizuyenza loo nto leyo. Ndizayivala le page, ne, and then ndizawucreate isample. Ndinakucreate up a new Java project, but ndizayicreate, ndifuna ukubonisa imenu, andifuni ulantuka uba uze kule ndawo, ndifuna imenu, ne. Sizayithatha phaa kwimenu because yonke into ozawuyenza, laa menu iyapresenta izinto ezi-available kuwe. Yeah, so ibalulekile kule ndawo, especially i-overview, i-tutorials, i-samples, what's new, uzibethe eziya. After ubethe eziyana, ubethe lena, create a hello world project, hello world project, ubethe lena, ne. And then so unako ukuthi uthini ke, upause le video, ne, upause le video, and then you go through that. So mna ndizamvala lo welcome, ne. Cool. So ke ngoku ndilapha ke ngoku, ne. So ndizawuza apha ke ngoku file, ne. Yabona file, ndithi new, ndithi Java project. Igama le project yethu ithi, yabona Java 9, wena mhlawumbi udownloade uJava 8, izathi Java 8 apha, but ungawari. Yabona le nto iphuma nantoni? Iphuma yakhumula la conversation besinayo about i-defaults. So le software ine-defaults, izawutraya uchoose the best ones. So ungawari. Ungawari ngo-editor apha. It will always have the best defaults. So igama lele software yethu sawuthini? Sawuthi yintoni? Okay, khame ndicinge uba wena ucinga ntoni. Let me think. I'm going to telekinesis, do telekinesis now. I'm going to think, but I think ucinga le software yethu masithi thole ukuthi tholu ukuthi hey, killer girl. How do you like it? Killer Girl featuring uMbali. So sizawuthi yithole ukuthi le software yethu, ne. And then uyabona apha sizawuthi next, ne, apha ezantsi sizawuthi next. So lena yi-project name. So ukuze udevelop isoftware funeka ube ne-project. Laa project kulapho ke ngoku uzawucreate khona izinto zakho, izinto izawuba zii-classes. Eza class ngezi sizawuzikhompayila, ziza kwenza le magic siyifunayo. But ungawari ngaloo nto leyo, sayithatha one step at a time. So apha sizawuthi nantsi iproject yethu, nantsi into ebalulekileyo apha, ungawari ngezinye izinto. And then sithi next. And then sithi finish. Uyabona ke ngoku apha kukho ntoni? Sine-project apha, uyayibona? Thole ukuthi hey, thole ukuthi hey, hey, sine-project. So apha ke ngoku kule project sizawuthi right mouse click, ogqiba sithi new, ogqiba sithi class. I-class ke yi-building blocks, I mean i-building block ye-program. I-building block yinto yoba ngaba yazi iprogram icinge izinto njani, like ubuilda indlu, yabona? Uyakha, ukha indlu, indlu yezitena, ne? So as ukha indlu yezitena mos, idonga aliveli nje lime. Idonga ubeka isitena, utyabeke, ubeke esinye isitena, utyabeke, zide zime zibe yirow, ogqiba usinyuse ke ngoku, ubeke ngaphezulu. Uphinde ulinyuse idonga lakho, ubeke kwenye layer, ubeke, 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 ubeke. So i-class icinge as i-building block. Naxa usenza ntoni uzawuba nalaa bloko, uzawubona ke ngoku later on xa kukwi-advanced stages zale course, uzawubona xa ke ngoku sowuyimboza, uzawubona i-software yethu izawuba modular. Ngoku sizawuqala njengeklasi eyi-1. Sa class eyi-1 eza kwenza yonke into. Yonke into sizayibeka kule class eyi-1, qha sizawufuna nje ibe simple, yabo, uthole ukuthi keep it simple, uthole ukuthi hey, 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 shintshunga gezanga, uphuma ungachilanga, ugeza ungenantsipho, uthole ukuthi ugeza ungenantsipho. So masiye ke ngoku. Ipackage yethu sizawuthi ingoma killer Kawu Nombali. Mamele ke ngoku le, yabona ipackage yona ihamba njani ne? Into yepackage lena, le nto epackage yinto sobucontainer. So le class yakho izawuba kule package. So la package ufuna ibe like, for instance, abantu abacula le ngoma uthole ukuthi aba bantu bacula le ngoma uthole ukuthi nguKiller Kawu Nombali. So ufuna le nto eligama leli class libe linxumelane nale package name, libe related. So le nto ye package yinto yestructurisha, but ungawari uba uyi-understand le nto ne. Yazi wena uthini? Usikubhale, ubhale, coda, undilandele like a parrot. Ba u-understand ungawari, uvele ukope nje le nto ndiyenzayo, umane urana. As ixesha lihamba uzawuyithola le nto, uzayi-understanda. Mna ndine-problem, i-programming indibetha unyaka abanintsi. And indibethe iprogram because bendingasazi isiNgesi. Mna ndifunde ePhakamisa High School, so bendingasazi isiNgesi. So yandithwaxa olo hlobo iprogramming. So mna bendifunde ePE Technical, ngoku kuthiwa yi-NMMU. Ndisokolile ke gqithi phaa because isiNgesi bendingasazi. But ungalantuki ke, ungapeniki. So bendifuna ungapeniki, uzawufumaniseka uba ngaba as sisenza le nto awu-understandi, uyenza nje awu-understandi. Ungapeniki, yazi uthini? But ube consistent, ube consistent. Yenze le DVD uyigqibe, uphinde, uyiphinde, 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 uyiphinde. Yabona i-repetition, kulapho ke ngoku uzabona uba okay, umane utshintsha izinto, ubone uba kuza kwenzeka ntoni. Cool. So mamela ke ngoku, si-create i-class apha, yabona? Create new Java class. Si-create i-class kule form, ne? Le class izawuba lapha kule folder. Nantsi iproject yethu, yabona? Nantsi iproject yethu, source folder. I-source files zingena apha. Lo SRC umele source, yi-acronym for source. So umele loo nto leyo, ke yabona? So kule source sizawuba nale package. So le package izahamba olu hlobo, song, Killer Kawu, Mbali. So ezi yisinga lena, nalena yisinga, ne? Lena yingoma. But le package singabeka nantoni na phaa kulaa package, but ipackage yakho funeke ibe related kule class, because le nto ipackage yinto egroupish. Uzawubona later on, sizaya kule file system, uzawubona kuza kwenzeka ntoni ngalo song Killer Kawu Nombali, but ungawari. Iklasi yethu ithi thole ukuthi, ne? And then sizawuklika apha lo public static main void. The reason why siklika le nto because sifuna by default le class ibe no main. Umain ke jonga ngumain, kulapho ingena khona, ngunqontsonqa umain. So uJava xa iranayo ufuna unqontsonqa xa uranayo. So uJava uzawuthatha yonke le nto, le package yakho, athathe le package yakho, le project yakho, phana agqiba akhangele unqontsonqa. Unqontsonqa ke ngulona, yiclass enalo main, ogqiba execute lo main. Xa kuranwa ke ngoku lo main, kuranwa unqontsonqa. Xa kuranwa unqontsonqa, yonke iprogram yakho ke ngoku iyaqala phaa. But ungawari, uzayibona. And then sithi finish. So ubonile ke basithini, nantsi igama leclass, ne? Nali igama lepackage. Ezinye izinto ungawari ngazo, uyabona apha o-abstract, o-final, package, o-public, ungawari ngezinto. Ezi zinto, nalena constructors from soup, ungawari ngeza zinto. As sihamba sizacacisela. So let's try to keep it simple now. Qoba sithi finish. Howzwakhe? Sithi finish. So uyabona ke ukwenzeka ntoni apha? Uyabona apha kukho ntoni? Package, nantsi la package besicreate, ithi song, ithi Killer Kawu, ithi uMbali, ne? Yintoni lena? Yingoma, song. Zii-artist ezi. So uyabona bangaba sine technique yogroupa apha. Le nto package, it's all about i-grouping. Sina kungayifaki la package, sina kungayifaki, ayikho necessary, but yonke into yakho ngoku izawuhlala kwi-folder eyi-1, ayizuba grouped, ne? Mamela ke, yazi bendicela sithini ke ngoku? Ngoku masikhe siye kwi-file system, sibone uba apha kuthola ukuthi kwenzeka ntoni grand ngale package. So sizawuthi ke apha, mamela ke ngoku. So wena if bangamasithe masithi ngoku-properties, ne, sizobona le file. Uyayibona ipath yethu ithini? Users, Phumlani, nantsi la workspace yethu. Akhumbula la workspace yethu besiyicreatile? Nantsi le project yethu besiyicreatile kule folder. Kubekho isource. Okugqiba la package ke ngoku, uyabona kwenzeke ntoni? Uyabona uba kwenzeke ntoni? Uyabona isong yifolder, lena yifolder, Killer Kawu ngenye ifolder, dot Mbali. Uyabona? But ungawari ke ngoku, masiye laa nto. Uba ngaba understanding, i-programming inzima, I'm not gonna lie to you, my sister and my brother. But yazi nokuthini? Carry on. Carry on with me. Thola ukuthi carry on. No matter what, inzima le nto. Uzawuba lost, unga-understand, uqonde, hey, ufile dom. Ndifile dom for a long time, but ungawari. Uphinde, ulandele, uthi carry on. Noba u-understand uba kubethwa baphi apha kuthweni. Uthi carry on. Mamela ke sister and brother. Ndizawuza ngoku apha kule file system. So ndithi Phumlani, ndithi Eclipse. Ndiya kule workspace ke le workspace nantsi lapha, uyayibona? Ithi Phumlani, users Phumlani. Ndize kule workspace. Nantsi le project yethu. Ungawari ngaleya, sizawuncokola ngaleya later on. Sithi thola ukuthi nantsi project yethu. Okay, ungawari ngeziya. Si-interested ku-source ngoku. Uyabona ke ipackage yethu ithi song. Uyabona la song dot. Xa ku dot iba yifolder le. Iphinde ibe yenye ifolder, iphinde ibe yenye ifolder. Uyabona uba yinto yogrupa le, iyagrupisha. Killer Kawu, Mbali. Nantsi iklasi yethu, yay! Siyifumene iklasi yethu. Yintoni lena? It's a Java source file. Nantsi kind yayo. This is a Java source file. This is the source code now. So it's source code now, yi-blueprint ye-program. So loo nto leyo yazi imensha ntoni? Imensha uba ngaba kunza kwenzela umzekelo ngantoni? Mandenze umzekelo nge, let me think, ndifuna umzekelo ozawuba relative kum nawe. Lena it's like i-design. I-behavior yale software yakho uzayifaka kule nto, but bangaba understand, ungapaniki. Ungapaniki, by the time ndigqiba le lantuka, le episode, uzayi-understanda le nto uba yinto yantoni. So ungawari. But sibonile bangaba lo song Killer Kawu and Mbali uye watranslatewa to song Killer Kawu and Mbali to a folder for ugrupisha, ne? Okay, so nantsi iklasi yethu. Iklasi yethu nguthola ukuthi. Uyabona uba lo thola ukuthi dot Java, lena na lena, they must be the same. You understand? Igama leclass nefile leclass funeke zifane. Bangaba zifani kuzawumoshakala. Okay, masithi ngoku masenze ingafani, sibone uba kuza kwenzeka ntoni. Hey, ibomvu. Uyabona ke xa ibomvu imeanisha uba ngaba ekuse azikhiphi. Uyabona ngoku ibomvu? Xa ibomvu jonga ekuse red robot. And yazi ke xa kubomvu mfethu, yazi sometimes kuthiwa ekuse mfethu, amajita akakwazi ukuthi ekuse mfethu zibomvu. Xa kuthiwa zibomvu ke mfethu, that means ekuse kushubile. So awufuni IDE yakhe ibe bomvu. Uyabona apha? Uyabona apha? Ublue, blue is fine. But nethi ibe bomvu funeka uyazi uba ekusejonga azikhiphi. Mamela ke ngoku. So xa ibomvu ungapeniki, yabo? Xa ibomvu ungapeniki uzavela uklike apha, ne? Ithi Joti, okay, ithi multiple markers at this line. The public type thola ukuthi y must be defined in its own file. Occurrence of thola ukuthi y. Yazi le nto imensha ntoni? Qha sisingamla, zama ngamla ithanda ukucomplicate izinto. Yazi le nto imensha ntoni? Imensha uba ngaba eli gama lale file ali, eli gama lale class alifani negama lale file. Sizayilungisa njani ke ngoku loo nto leyo? Yeah, I can just delete la y. Ibuyele kuloo hlobo ingalo, yabo. But hatsho, ungawari, uzasuke uthathe i-mouse yakho, ubeke apha, uklike apha, yabo. Kuseyazikhipha, uklike apha, ya. Oklike apha kuza le IDE iza kupresentela le nto, yabo. So kunojonga uzawuba nee-options eziyi-two, yabona? Rename compilation unit to thola ukuthi why. Yazi ke bathini apha? Bathi apha yenza le nto, lo thola ukuthi why. I mean, yenza le nto to le ifane nale nto. So remain the compilation unit. Le nto kuthiwa yi-compilation unit le class. I don't know bathe remain compilation unit. Bathanda complicate izinto because le nto bekumele uba ithi rename class, yabo? Rename class thola ukuthi .java to that. But anyways, it means the same thing. Enye ithi tshintsha lena, rename lena ifane nalena, yabo. So sine options ezi-two, sinako ukwenza lena ifane nalena okanye senze lena ifane nalena. Ungapeniki uba u-understand kwenzeka ntoni apha, vele utshuza le option yesibini qha, yabona, ibuyele back, and then uthi Control S, save, yabona, umkile labomvu ne. U-Control S, uza apha ke, yabona, nangu Control S, save. Kanye jonga, uthi usuke uthini, usuke uze apha, uthi File, uthi Save, yabo. Siku-Eclipse manje. Khame ke ndilanto, khame ndirename le file, sathi refactor, ndithi rename, ndizawufaka u-y apha ne, ndizawufaka u-y. Ndifuna nje sidlale mani ngale nto, uzobona sidlale njengayo. Ngoku asikaprogrami, ngoku sisadlala njengale nto, sizo-highlight ezi concepts, yabo, because ezi concepts zinzima, but sifuna uzibreaka down nje, ubone uba kubethwa uba zikhipha bomawathi ne. Sithi next, urefactorisha ke kulapho ufuna u-edit code, ufuna u-edita into, uthi refactor, uthi finish. Uyabona, urefactor wenze ntoni? Urefactor uyitshintshile le file kamandi, utshintshe lena, watshintsha naleya, utshintshe ifayile yethu. So xa kutshintsha ifayile yethu, u-Eclipse uye wajonga uba kusejonga le fayile lena isetyenziswa phi, naphi, naphi, naphi. Okay, ikhona iklasi yole fayile, so funeka kutshintshwe le ndawo, yabo. Uthe funeka kutshintshwe nale class kaloku, because le class ibinguthola ukuthi without u-y. Mamela ke ngoku, sizawuthini? Sizawudelete ke ngoku lo y apha ne, ogqiba size apha, sithi save, sithi apha, heyi, laa error yethu ibuyile, yabo, laa error yethu nantsi i-error ibuyile. Asuwara, une-error, vele uklike apha. Jonga, so sathi double click ke ngoku, yabo. Yazi le nto izawuthini? Ithi ke ngoku le option, sizawutshuza le option because sifuna ubuyela kwi-original state yethu. Sizawutshuza le option. Le option lena imenisha uba ngaba tshintsha le class ifane nale class apha, tshintsha le file, thola ukuthi y, yitshintshe elaa gama lifane neli. Klika, nantso ke, yabona, itshintshele elaa gama la y imkile. Okay, but ezi zinto ungawari ngoku, uzawupenika baye lo mntu wenza ntoni, lo mntu loqhubeka ntoni apha, ntoni ntoni ntoni, uzawufila dom. Ungawari, as uhamba nale course, as uhamba, i-confidence yakho izawubuildeka. Ngoku i-confidence yakho izawuhla ibethe i-rock bottom. Uzawuhla mntasekhaya, I'm not gonna lie to you, uzawuhla ube humble. Be humble, sit down, be humble, sit down. So ungawari. Okay, checka ke ngoku apha sizakwenza ntoni. Apha so nanku umain, akhumbula umain besithe yintoni? Umain besethe ngu, khame ndizawufaka i-comment apha. Jonga, i-comment uyifaka njani? If ucomment uthi // ne, sawukhomenta le code //. Nethi ibe green olaa hlobo, imenisha uba ngaba uJava uzayi-ignore laa nto, akazuyicinga as code, yabo, akazuyicinga as code. So nantsi iklasi yethu, sinayo iklasi yethu. Le klasi yethu inonqontsonqa umain. Jonga, kunqontsonqa wethu is always like this, awukwazi umenza unqontsonqa abe ngenye indlela. Uba umenza unqontsonqa abe ngenye indlela umain, usingaye umxholo. Uba wenza umxholo wangenye indlela, akazubonwa uba ngumxholo. UJava ujonga le signature, funeke ibe lolu hlobo. Ibe lolu hlobo, ibe lolu hlobo, ibe lolu hlobo. Ithathe ii-inputs, kuvula ibracket, kuvala ibracket. Le nto yazimenisha ntoni? Sisiqalo, sisiphelo. Uyithanda njani? Control S, Control S, uyaseva. If bangaba u-Control S uyakuphotha, uthi File, uthi Save, yabo, uyiseyivile ifayile yakho. Jonga ke apha, zawubhala ke apha umxholo, ogqiba ndithi in brackets unqo ntso nqa. Eish, usithanda njani isiXhosa? Cool. Jonge ke maqobokazana, le nto lena yi-comment lena. Ungabhala nantoni na apha, ungabhala nantoni na, for as long as iza kwenza isense, kwenzela later on xa uyivula le program xa uphelile unyaka, yabo. Mna jonga, ndiphangelile ke mna, ndiphangela kooma-Absa, ndaphangela kooma-FNB, ndaphangela kooma-ntontoni. Uyakwazi ukubhala isoftware phaa etransfera iimali zabantu, software enkulu, fumaniseke bajongayo kuseyisoftware yophukile, isoftware yophukile, ikho nto eyenzileyo. So ngoku jonga, ufowunela ebusuku, ufumaniseke jonga mawuvuke, yabo, mawuvuke, uthini uthini, utsheke uba kusekwenzeka ntoni, ungene phaa utsheke, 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 ugqiba utsheke ikhowudi, uqonde le khowudi kanene yenza ntoni, because akhange ubhale icomment. Kanti xa ubhalile icomment, so ngoku sizayitshintsha le nto, sizawubhala icomment ezawuba relevant kule nto yenzeka apha phakathi, yabo. So yintoni le nto esiyenzayo apha? Apha sizawubhala ingoma kaKiller Kawu noMbali. Le ngoma igama layo ithi thola ukuthi hey. So masiye ke, ingoma kaKiller Kawu featuring, guys, uthini featuring ngesiXhosa? I think featuring, it's featuring, sithi featuring Mbali. So the name of the song is, I think it's Tholu Kuthi Hey. Tholu Kuthi. Okay, it's fine. Let's add our name in the dictionary. Funeka yazi why ke eli gama li-underline red, because le software ayenzelwanga abantu abamnyama. Le nto bayibhalele, abantu bayibhalele for English speakers, because English, wonke umuntu uthetha English all over the world. Most people, they speak English. So uzawufumaniseka bangaba amanye amagama, add to dictionary. We want to add to, apply and close. Okay, hayi, ningawari ngaloo, masiyeke laa ndawo. But apha yazi masithini ke ngoku? Apha sizawubhala le ngoma nje, ii-lyrics zechorus. So ezi lyrics zihamba olu hlobo. Or sizawuba no system.out.print line Okay, system.out.println. Kwenzeka ntoni apho? Yintoni le mntu ayibhalayo apha nentoni? Suwara, ungawari ngale ndawo, suwari ngalaa nto. Zabuyela, ndiza kucacisela laa nto kakuhle, but ngoku ndifuna sifowukhase entweni, sifowukhase kwii-lyrics zakaKiller Kawu, because if bangasizibhala wrong ezi lyrics, uKiller Kawu angasibulala. Igama lakhe nguKiller Kawu, so asifuni umqhela. So funeka sithi make sure, let's just focus now kwiingoma zaKiller. So la ngoma, la chorus, kukho la pre-chorus mos. La pre-chorus ine-lines eziyi-4, ithi thola ukuthi ushintsha ungageza, ngithola ukuthi uphuma ungatshela, ngithola ukuthi ugeza ungenansipho, thola ukuthi ugeza ungenansipho. So ina 4 lines ne. So siza ku-print out basically le line lena imenisha bangaba okay, system out phandle print line. So printa phandle. So nantsi system, so funeka iprinte, izawuprinta ntoni? Izawuprinta le nto ilapha phakathi, yabona. So ithi system out. So ukhona ke no-system in. System in yinto ezangena kwi-system, yabo. Lena iyaphuma kwi-system, that means it's an output. So we have system. System alludes to uJava, yabona. So sikuJava, out iyaphuma, print line. Lona ngu-print line lona. But yabazi aba bantu benze uJava, balazy aba bantu, baqonda amanjongo asizokwazi ukubeka u-print line phaa, izawuba sisitori eside le nto, yabo. Mandithi print ln, yabo, print ln. Jonga kule nto izaprintwa ngesi string sizasifaka apha. Yintoni i-string? I-string si-string jo, asikho i-string kwisiXhosa. Yeah, khame ndicinge noba sikhona i-string. Hayi, i-string yinto, i-string si-string, but ungawari, ndiza kubalisela i-string uba yintoni. Yabona le nto la, le nto le si-string esiya. But later on ndizawuba ne-chapter esizawudila kuyo ngeJava types. Uzawubona ke sizawuthetha ngee-strings, ngee-integer, sithethe ngee-numbers, yabona, thola ukuthi zikhipha mobawathi. Masibhale ke le ngoma kaKiller Kawu, sizoyiqukumbela le chapter. So izawuthi thola ukuthi ushintsha ungagezanga. Ndizayikopa lena because lena iyaripita le, yabo. Yabona le ndawo mos iyaripita, yabo, kule ngoma. Le ngoma ithi thola ukuthi ushintsha ungagezanga, thola ukuthi uphuma ungenshela, thola ukuthi ugeza ungenantsipho, thola ukuthi ugeza ungenantsipho. That's nice. Mamela ke ngomasithini, shintsha ungagezanga, thola ukuthi okay. And then thola ukuthi ugeza ungena ntsipho. Jonga ke sawuthini apha, masibeke nje i-comment apha kwenzela in future siyazi uba, because jonga i-bubblegum music kaloku le kwaito in 5 years time le ngoma izabe siyilibele le ngoma, yabo. Kanti funeke ngoku sibeke i-comment apha sithi yintoni lena, lena yi-pre-chorus yalaa ngoma, yabo. Lena yi-pre-chorus yale ngoma, yabo. Thola ukuthi shintsha ungageza, thola ukuthi uphuma ungenshela, thola ukuthi ugeza ungenantsipho, thola ukuthi ugeza ungenantsipho. Okay, okay, jonga ke siyigqibile into yethu. Masibethe ke we-recap quickly. Song, Killer Kawu, Umbali. Le package le translated to le folder. Song, Killer Kawu, Umbali. Nantsi class yethu, thola ukuthi .java, ulandele ikhesa yam, nantsi ikhesa yam, uyilandele ikhesa yam. And then nantsi package yethu. Le nto yi-line terminator leya. UJava uyayazi uba kuse xa idibana ne-semicolon, le nto le means uba iyaphela. UJava nathi adibane nale nto, uxolo, uJava nathi adibane nale nto azothini, uthi kuse kuyavulwa. Uyabona le ndawo ehighlightiwe? Uyabona le ndawo ehighlightiwe apha? Uyavula apha uJava, uyavala apha, yabona? Nethi uklika apha iza kubonisa i-corresponding place, yabo? Nanku unqontsonqo number 1, yabo? Siyifakele i-comment yethu phana, igama igama ingoma kaKiller Kawu. Okay, I understand. Ingoma kaKiller Kawu featuring Umbali. The name of the song is Uthola Ukuthi. Okay, this makes sense. This is a string. Le nto singayenza ibe yintoni na? Let me just, yabo? So like comment, you can put whatever there, but it needs to make sense. This does not make sense. I won't understand this in 5 years time. And then buze ba umele ntoni G F what, I'll be like, and then ugqothwe emsebenzini. Control S. Okay, so sibetha nje ke i-final touches na kunqontsonqa wethu. Unqontsonqa wethu uthi public static void main string array arguments. It's fine. And then ke ngoku sigqibile ne, si happy, sithi save, and then size apha ke ngoku ne, Siza pha kule class, sithi right mouse click, ne? Sithi right mouse click, sithi run as Java application. House. So uyabona ke kwenzeka ntoni? System out print line. System out uprinte line. Nansi system. There's different types of this standard input. You have a standard output, and then you have a standard error, and then you have standard in. But ezinto ungaxhalabi ngazo, uzabona later on. Later on sizaw manipulate nje a little bit as siprogressa, ezinto zizakwenza sense. So le program yethu iprinte i-lyrics zethu. Thola ukuthi ushintsha ungageza, ngithole ukuthi phoma ungangishela, ngithole ukuthi ugeza ungenansipho, thole ukuthi ugeza ungenansipho. Okay, that's it. I think le episode ndizayistopa apha. Le episode bengekuba asuba ndi-introduce uJava apha. Apha ndi-introduce nje i-IDE, batsho le IDE isebenza njani, ithini, nethi bebomvu iminsha ntoni, nethi bentontoni xa ilolu hlobo iminsha bajonga esi spelling ayisitholi, but ungawari yabo, because ezi zinto zazenzelwanga umntu omnyama, you understand? Fumaniseka ezi zinto zi-understand isiXhosa, yabo, but uzabona later on how uba ungazititsha njani zis-understand isiXhosa, because le nto icimba li-English word le. So iya-underline uba eli gama limispeliwe, but ayo problem leyo. Iba yi-problem nethi highlight red, nethi highlight red up, that means uba ikusele nto ayizucompila. Shubile. Red means red robot, yabo. So I think that's about it kule episode. So jonge ke ngokuthini, usithi apha, yabona apha lona ngurun lona, yabona la play, yabona kwi-DVD player masekokwenu kukho la play. So nalapha sinala play, yabo, vele ucofe la play, yabo. Jonga ke, uyakwazi sometimes uthwaniswa yikhodi, kuthwanise, kuthwanise, uqonde mana ndiyale nto ndiyenzayo apha, yabo. Ungawari, ungawari, uvele nje uthi apha, yabona, uput i-line break. I-line break ke xa uyidibhaga ke ngoku, xa udibhaga imeans uba ngaba ekuse uya-investigate ke, you're going deep down now to the source code, you're going line by line, you're going line by line to check uba ekuse kwenzeka ntoni, yabo. Jonge uzawuthini apha ngoku, jonga ngoku funeka siye deep down ngoku, si-understande uba zikhipha bomawathi. Uya-double clicka, ubeke i-line break, yabo, uvele u-double click apha kule ndawo, kule line le, ubeke i-line break. Jonga bangabe u-double clickile apha awakwazi ukuthini, ungapeniki, ungawari, ungawari, just carry on with the video, go to the next video. Ungawari uba uyi-understandanga le nto kwenzeke apha, go to the next video, go to the next video. Xa uyigqibile le DVD uphinde uyiphinde. Mna ke noba mhlawumbi le nto bangaba le nto mna bendinguwe bendizawuyenza le DVD mna maybe 6 times, bendizayenza ndiyiphinde, ndimane ndisenze, ndimane ndilandele, ndiphoze, nditayipe le nto lo mntu ayitayipileyo, yabo, nditayipe, ndithini, ndithini, ndirane, ndirane. After a while uzayibona le nto, uzayibona, netsho uyibona kwakho ke ngoku i-confidence yakho izawuthi boom, nethi confidence yakho ithi boom, then you're going to do some killer stuff now, just like Killer Cow. Jonga ke ngoku sifuna nje ustepa through the code man, siyilandele one by one, because ngoku iyaprint apha one time, yabona, irana one time. So ngoku sizawuthi debug, sifuna udebug abani, uthole ukuthi udebug means uba hama just go deep down line by line, yabo, line, instead of uba wenze into one time, yonke into yenzeke one time, ufuna yenzeke line by line, uzobona uba ekuse iprogram yakho itshintsha njani. So ngoku ifuna utshintsha i-perspective now to debug mode, uye ku-debug mode, yabo, uye ku-debug mode. So uyambona nazi ii-arguments zakhe, ii-arguments zakho ke zinto eziphaswayo, detail formatter. Ungawari ngale nto, ungawari ngale nto. Nethithi error for sure noba uworried, ungawari, ungawari. Jonge, uyabona ime phi, ime kule line iyi-blue, yabo, ime kule line iyi-blue. Uzawusebenzisa le laa nto ke ngoku, step over, yabo, F6, uzawuklika up, uyabona, uyabona i-execute le line, yaprinta le nto. Le line ithini? Thola ukuthi ushintsha ungagezanga. Lena ithini? Thola ukuthi ushintsha ungagezanga, it's fine. Masiye ke ngokwesibini. Vwa, iprintile le yesibini. Le yesibini ithini? Thola ukuthi uphuma ungangitshelanga, Thola ukuthi uphuma ungangitshelanga. I don't know why this guy iphumile ingamshelanga. Oh my word. Okay, cool. Ba iranile iline yesithathu. Yabona iline yesithathu iranile. Iline yesithathu nanku 11. Thola ukuthi ugeza ungenantsipho, yabona? Thola ukuthi ugeza ungenantsipho. It's fine. And then sithi line 4. Yabona ke igqibile ke urun program yethu. Igqibile uline 4 uthi thola ukuthi ya, yabona ke iziprintile zonke. Okay, cool. I-perspectives zitshintsha apha. Jonge ngoku ndithini? Hey man, ndidikwe mhlawumbi ngulo debug mode. Ngoku ndifuna ubuyela apho nethi ifuna i-error reporting, just click enabled. Don't worry about that. Okay. Okay, you put your name there and then you put your email address. Le nto ngeyobanceda aba bantu benzele. Abona ikho abantu base-Eclipse mos, ne? Aba bantu base-Eclipse bayenzile le lanto for free le software, ne? So le software nethi ibe nee-errors izawuripota back. So banako ulanduka, you want them to mhlawumbi bafuna ukucontacta ba-understande uba mani kwenzeke ntoni ukuze icrashe le software. You understand? But they hardly call you, but it's always nice. But because siyifumene for free le laptop, I mean le software. So it's always nice ba if bafuna uncedo kuthi sibancede aba bantu, because if basibancedile aba bantu bazawunceda thina, yabo? So siyayithumela le lantuka, siyithumelele la error, but ungawari ngala error. Yeah, so sifayile report. So nethi i-software yakhe ithini, gez ithini, ufayile report, uqhubekeke nobomi. But noba ufayilanga report akho nto itheni bingathangani. Mamela ke ngoku didikiwe mani le perspective, ndifuna ubuyela kuleya i-perspective yam lena yinayisa. So sizathi Windows nethi appearance, sithi perspective, and then sithi we can say reset perspective. Do you want to reset to the default? Oh, lena ayizusifana. Funeka sithi open the Java perspective. This is the original perspective. Okay, reset perspective, it's something else. We'll probably play around with it in the advanced stages. Okay, cool. I think that's about it for the episode. Yazi uthini apha? Uvele undilandele utype. Utype. Bayicompile, biyageza, biyathini, ungawari. Utype, ufikile kwi-end ye-episode. Umane uphoza, umane usenza. As ndithetha into uphoze wenze, as ndithetha uphoze wenze, utype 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 utype. But ungalanduki, ungawari ba hey kwenzeka ntoni apha nentoni ntoni, because le nto iza kwenza ufile dom le nto, yabo? Nantsi enye iproblem yeprogramming, iza kwenza ufile stupid. Hayi mna I'm not gonna lie, hayi yandibetha cards and spades apha. Ndiyimboza ngoku, ndiyimboza, ndinesoftware ezintswembu. So jonga ke, stay tuned. Sawudibana kwi-episode elandelayo. Ndiyabulela.